Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын промышленностез азинтонъя улосвыл фонд кылдыны быгатоз. Сыӵе вамыш предприятиосмылы кун юрттэт сётонэз будэтыны луонлык сётоз. Нимысьтыз нуналэз туннэ пусъё чернобылецъёс. Чапак 30 ар талэсь азьло 30-тӥ шуркынмонэ Чернобыль атом станциын радиациез ворсась ӵоксась саркофаг пуктӥзы. 19 миллион манет скал вордэм понна. Туэ арлэн нырысетӥ кварталыз понна элькун коньдэтысь юрттэт басьтӥзы шаерысьтымы кык но солэсь трос скал вордӥсьёс. Удмуртиын промышленностез азинтонъя улосвыл фонд кылдыны быгатоз. Ӵектосэз умоен лыдъямез сярысь Александр Соловьёв вераз элькунысь промышленной предприятиослэн ассоциациязы пырись компаниослэн кивалтӥсьёсынызы пумиськонын. Фондэз кылдытонлэн кулэлыкез бадӟым. Соя предприятиос инвестициосъя проектъёсты улонэ пыӵатонлы 5 арлы 5 процентъем кредит басьтыны быгатозы. Пунэмлэн быдӟалаез соку 20 миллионысен луыны быгатоз. Озьы кредитлэсь 70 процентсэ федерал фонд сётоз, нош кылемзэ — улосвыл фондъёс. Со коньдэтэз бюджетысь висъяны быгатом, шуиз Элькун тӧро. Сыӵе вамыш промышленной предприятиосмылы юрттон амалъёсты быдэстыны луонлык сётоз. Элькунлэн вуоно аръёслы бюджетэзлэн ӵектосэз нырысетӥ лыдӟемен кутэмын. Кун Кенешысь депутатъёс солэсь валтӥсь лыдпусъёссэ юнматӥзы. Озьы кайта коньдэтлэн табыш люкетаз 57 миллиард манет вуоз шуыса пусъемын. Уже кутыны чакламын 59 миллиард манетэз. 64 процентэз коньдон мерлык ужпумъёсты быдэсъяны мыноз. Кыкетӥ лыдӟемен бюджет эскериськоз 13-тӥ толсуре. Соку уксёез кутонъя куд-ог воштонъёс но пыртэмын луыны быгатозы. Уксё кулэ книгоосъя, кулэ детям-сиротам, шуиськом, тани та уждурез азьланьтыны, уксё кулэ на капитальный ремонт по образованиям, по детским садам, лэсьтыны кулэ выль программаосъя тани строительство школ. Соин ик тани та бадӟым туж люкет, кудӥз ке адямиослы кулэ, асьме задача пуктэмын, что пиналъёсмы дышетскыны должны одӥг сменае. МЧС-лэн Удмуртиысь управлениез вузкарон центръёслэсь вузъёсты возён интыоссэс эскерыны кутскиз. Сыӵе ужрад кутэмын Ижкарысь одӥгезлэн вузкарон огетлэн складэз ӝуам бере. Тылпу потӥз арнянуналэ, отын одӥг мурт бурыны сюриз, ньыль адями эмъяськонние нуэмын. Тылэз 6 час ӵоже кысыны курадӟизы. Со сярысь ивортон тылпу кысӥсьёс доры дыраз ӧз вуы, верало МЧС-ын. Со сяна ай вал вузы. Туала катрадлыкъя предприятиос асьсэос быръё тылпулэсь утиськон амалъёсты. Асьсэос ик сюлмаськыны кулэ сое кысыны луонлыкъёс сярысь но. Соослэн расчёт луыны кулэ, кӧня ву кулэ соослы, асьсэлы. И ву ке тырмы, соос милемлы, водоканаллы но, и асьсэос водоём лэсьтыны кулэ асьсэлы. Там 500 кубов или 1000 кубов водоём проектировать карыны и пуктыны асьсэ уж беркатон доразы. Тани ми бюджетной учреждениосы весь озьы карком. Уг ке тырмы тани асьме, ну, поселениын ву, ми отчы клуб доры, школа доры водоём пуктытком. Нимысьтыз нуналэз туннэ пусъё чернобылецъёс. Чапак 30 ар талэсь азьло 30-тӥ шуркынмонэ Чернобыль атом станциын радиациез ворсась ӵоксась саркофаг пуктӥзы. Ветеранъёс, чыжы-выжыоссы но огшоры тау шуись адямиос туннэ сӥлы карон ужрадэ огазе люкаськизы. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. В то время западные СМИ написали, что, значит, советский солдат второй раз защитил страну от гибели, то есть мир от гибели. Первый раз от фашизма, второй раз от радиационного заражения. 1986-тӥ арын 26-тӥ оштолэзе Чернобыль атом станциын шӧдтэк шорысь 200 тонналэсь уно радиоактивной сурет 160 сюрс квадрат метр музъем вылэ пазьгиськиз. Шуэрес югдуре шедизы Украина, Россия но Белоруссия. Элькунысьтымы пуштэм бервылъёсты утялтыны 3000 пала адями ветлӥз. Туннэ ӝыныез соос пӧлысь пӧламы ӧвӧл ни. Милям ротамы ветлӥз сузяса магазинъёстӥ. Магазинъёстӥ. Магазинын со продуктъёс, мар со ваньмыз отчы озьы кылемын. Ми соосыз отысь поттаса, машинае грузитыса, со могильнике нуллӥ. Ачим лично вал то же самое липет йылаз отын. Ми со графитэз долбитьса, волокушен нуллыса, и отын четвёртый блокын кельтэмын вал специальный пась. И отчы со заразаез, графитэз отчы куямы. 30 ар талэсь азьло 30-тӥ шуркынмонэ пуштэм ньылетӥ энергоблокез ворсан-ӵоктан уж йылпумъяськиз. Саркофаг лэсьтыны 400 тонна кубометр бетон сурет но 7000 тонна корт кулэ луиз. Саркофагез ӝутӥзы укыр вакчи дыр куспын, ог сизьым-тямыс толэзь ӵоже. В то время и посылали, там и роботы не могли работать, такой очень большой фон светил, больше 3000 рентген светило. Роботы отказывали, а наш солдат не отказывал, а работал. Строилось и днём, и ночью. Ночью даже поднимали аэростаты вверх, освещали, чтобы люди работали. Геройёс пӧлын таӵе танк но. Со шуэрес интыез эскерон понна кутӥськылӥз. Танклы синпелет табере Можга карын сылоз. Можгаысь саркофаг пуктонэ 160 адями пыриськиз. Сколько людей и детей спасли наши солдаты, это тяжело посчитать. И нереально, и невозможно. И вот такие памятники, они должны быть. В основном в тех городах, где были призваны чернобыльцы. Туннэ чернобылецъёслэн синпелетъёссы дорын уно калык. Сяськаос сӥлы каронлэн но тау шуонлэн пичи люкетэз гинэ. Радиаци бервылэз утялтонэ пыриськисьёс асьсэлэсь тазалыксэс но улонзэс ӧз жалялэ асьмелэн тазалыко улонмы понна. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Россельхознадзорысь ӧнерчиос шаерамы вуись ю-тысез чаклало-эскеро. Соин ӵош шаерамы вуыны быгато гурт удыслы кышкытлык вайись карантин будосъёс. Переработка туала технологиосъя мынэ ке, соку ваньбурез уже кутыны яра. Нош куронъёс быдэсъяськымтэ дыръя ю-тысез быдто. Амброзиялэн, повиликалэн кидысъёсыз вуо, ми соосыз чакласьком. И вот собере соос шедё ке отысь, вот, та, шуом, птицефабрикаын тани или комбикормовой заводъёсын ке, соос со тысьёсыз перерабатывать каро, и со кидысъёс, жаг кидысъёс, со уже улӟыны уг быгато ни, соос быдто паньгатыса, изыса. Удмуртиысь 300 сюрс гектар музъем кизьытэк буш улэ. Тужгес но бадӟым бусыос Ува, Балезино, Яр, Каракулино но Кизнер ёросъёсын пусъемын. Тодады вайто, гудырикошконэ уже кутӥськымтэ бусыосты шараян понна мониторинг кутмытэмын. Со выль катлэн улонэ пыӵаны кутскеменыз герӟаськемын. Соя муосты кулэезъя кутон ужъёсты быдэстыны сётӥськись вить ар куинёзь кулэстэмын. Табере буш музъемез кузёезлэсь куинь ар ортчыса талалозы. Чакламъёсъя, сыӵе муос шаерамы тросгес. Али элькун бюджетысь гурт поселениослы уксё висъяське. Соин буш кыллись музъемъя кадастр ужъёсты ортчытоно луоз. 19 миллион манет скал вордэм понна. Элькун коньдэтысь юрттэт басьтозы шаерысьтымы кык но солэсь трос скал вордӥсьёс. Ар ӵоже скалъёсты сюдыны кутэм коньдонэз берыктыны одӥг йыр понна 3000 манет чакламын. Компенсаци басьтыны кагазъёсты гурт удысъя но сиён-юонъя министерствое 5-тӥ толсурозь келяны луэ. Каракулино ёросысь Колесниковское муниципал кылдытэтын туннэ адямиослэн 175 юртъеръёссы. Одӥг семья гинэ кык скал вордэ. Кызьы сётӥське туала вакытэ скал вордон гуртоослы, таяз адӟытонамы. Трос уг возё ни табере. Туж секытгес ведь, колхоз быриз бере, секыт возьыны. Пиналъёс кошкемын, пинал ӧвӧл ини татын, чисто ми пенсионеръёс кылемын ини татчы. Нина Сидорова скал 90-тӥ арысен вордэ. Секыт дыръёсы нылпиосын улӥсь семьяослы ӵапак скал бадӟым юрттэт луиз, пусъе нылкышно. Али огназ ке но, сюдӥсезлэсь куштӥськыны уг малпаськы. Тани письёс али. У коровы молоко на языке, ӟучъёс шуэм сямен, письёс ке, йӧл но луо. Нош йӧлыз пызен гинэ трос уз луы, вӧзаз куро кулэ вылэм на, пусъе кузё. Нош колхоззы быремен куропыдэс но уд шедьты ни, пе. Со интые бакча емышъёс но ярало: тыква, кабачок, сярчы. Турынтэк но скалэз уд возьы, пе. Нош одӥг скаллы турын гинэ но басьтыны трос коньдон кулэ. Ой, секыт, секыт, соиз секыт, страсть секыт ини. Одӥг скалэз ярам будэтыны, возьыны. Тани солы 18 рулон, кунянэн но, ветылэн но 18 рулон турын кулэ. В пределах 380 килограмм рулон, да. Вот около 400, 400 пала. 400 пала кило одӥг рулон ке, 18 рулон кулэ. А солы тоже уксё кулэ. Туннэ таӵе малпанъёссы Колесниковоысь тросэзлэн улӥсьёслэн. Гуртысь 175 юртъёс пӧлысь 19-аз гинэ скал вордо на. Кылем арын кык юртын кык скал вордо ке вал, туэ одӥгаз гинэ на. Скал вордон дунтэм уж ӧвӧл, пусъе Колесниковское муниципал кылдытэтлэн тӧроез. Этих денег, конечно же, не хватает. Это малая часть того, то, что несёт собственник коровы для её содержания. Зерно 1100 можно здесь у нас купить. Сено порядка от 500 до 800 рублей рулон. Это 3,5 центнера сена в этом рулоне. Тодады вайытом, элькун бюджетысь субсидиос кык но солэсь трос скал вордӥсьёслы нырысетӥ арзэ уг висъясько ни. Туэ нырысетӥ квартал понна компенсаци басьтыны быгатӥзы шаерысьтымы 2,5 сюрслэсь трос адямиос. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь нылкышно кенешлы 25 ар. Огазеяськонлэн валтӥсь ужпумез — семьялэсь данлыксэ ӝутон но утён. Со уж азьланьтӥське ини шаерамы 90-тӥ аръёсысен. Нылкышно кенеш огазеяськонлэсь элькун кивалтэт унозэ куронъёссэ, дэмланъёссэ катъёсын юнматӥз. Пусйыны луэ, туннэ трос нылпиё семьяосысь дышетскись пиналъёс дунтэк сиськыны быгато. Нош трос нылпи вордэм анайёслы «Материнская слава» данъет но капчиятонъёс сётӥсько. Со сяна, ӵапак шаерысьтымы нылкышноослэн куремзыя, кудӟытӥсь юонъёсъя кат чурытгес луиз но шудон бизнесын нюръяськон кутскиз. Та сярысь вераськон мынӥз туннэ юбилейлы сӥзем пумиськонын. Нылкышноослы ӟечкылаз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Кенешлэсь азьветлӥсь ёзчиоссэ данъетъёсын пусйиз. Это общественная организация, которая не платит деньги. Но вы приходите и делаете свою работу и отдаёте тепло своих рук, сердец нашим детям, мужчинам. И я ещё раз хочу сказать огромное вам спасибо. Удмурт кылэз дышето Екатеринбургын. Свердловск улосын улӥсь удмуртъёс люкаськыло Эгес но Урал кенеш огазеяськонъёс тыршемен. Та дырлы улосысь ёросъёсын но каръёсын удмурт лулчеберетъя кӧня ке огъетъёс кылдытэмын, пӧртэм ансамбльёс ужало. Вылӥ Пышма карын удмуртъёс 10 ар талэсь азьло кылдытэм «Шудбур» нимо ансамбле пырисько. Арня нуналъёсы нош удмурт кылэз дышетонъя нимысьтыз класс люкаське. Учебникъёсъя ужаськом, ми ужан тетрадьёсыз но вань, ужан тетрадьёсы уже кия кутӥськомы. Нылпиослэн весь ветлэмзы уг луы. Екатеринбургысь лыктоно, соосыз тросэзгес дышетскисьёсмы Екатеринбургысь. Но соослы транспортсы уг тупа, анай-атайёссы ужано луо. Соин ик шергес пумиськиськомы бере. Одӥг учебникен ужаськом, собере повторениез дыръя так, огшоры вераськом куспазы. Удмуртлыкез пыӵато вашкала калык дӥськут но сиён-юонъёс пыр. Ижкарысь чугун сюрес вылын ужасьёслэн культура юртысьтызы «Ӟардон» ансамбльысь песянайёс кырӟаны но эктыны быгатэм сяна, Ленин ёросын удмуртлыкез утён но нылпиос пӧлын вӧлмытон сярысь но сюлмаськыны тыршо на. Арнялы быдэ песянайёс Ленин ёросын интыяськем нылпи садъёсы но школаосы потало, покчиосты удмурт калык лулчеберетэн тодмато. Чисто пичи пиналъёс лыкто садикын, учко, кутыло, сыӵе со шумпото, мышмес, платьяосмес учко, тазьы ачкышетъёсмес учко, тазьы пуньыосмес куто, шудо. Сыӵе со шумпото. Озьы ми сюлмаськиськом, удмуртлык мед улӟоз, мед, это, дальше мед ӝужалоз, пинал удмурт кыл медаз быры шуса ми улытозямы сюлмаськомы. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.